Республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы «Орыс чонның ис-пайы» тіп марығ иртірче. Аның араласчыларына чайаачы тоғыс паза видеоматериал пастыра орыс алфавитінеңер, аның тӧстегҷілерінеңер чоохтап пирерге киректелче. Мында араласар кӧңнін чылның сай кӧп кізі искірче, пӱӱл 50 кізі эссе пазып, роликтер тимнеп ызыбысхан. Марығ салтарынаң литература тоғыстары номинацияда частары хоостыра ӱс аймах группада тоғыс кізі таныхталған. Ол санда алты ӱгренҷі, кӧбізі Хара Тас городтаң. Паза улуғлар аразында Хулахтаң кенек олғаннар школазының ӱс ӱгретчізі сыйыхтығ орыннарны холға киріп алған. Видеоматериаллар номинацияда сигіс кізі чиңіске турысхан. Мында ХГУ-дағы студенттер паза ӱгретчілер иң артыхтар санында адалдылар. Ну, чылда пістің аймах пасха чоннарның аразында аймах пасха марығлар иртчелер, рисуноктар полчалар, сочинениелер, пістің ӱр ниместе чыл тызахтары полғаннар, хайда, ниме, палалар араласханнар. Вот пӱӱн пістің славянский наследиенең ары кирек парды. Піс прай чоннарны таныхтапчабыс, и ӱгреністіг араласчылар саны хозылча чыл сай, и аймах пасха городтардаң пеер килчелер араласчылар. Пу марығны министерство мынаң ары даа иртір турарға пӧгін тутча. Ол ӱгренҷілерге хоза ӱгредіг пирче, таныхтааннар іҷе-пабалар.